Pa dobro, ovo je, ajde sad možda, ovo je rezultat nekog rada koji je, kažemo, više decenijski i to je bilo jedan timski rad. Ono što je meni bitno da pomenem imena Mirka Radonjića, doktora Vida Golubovića, moj prijatelj s kojima sam istraživao na nekim od knjiga koje sam objavio, a da bome tu je redakcija Večernjih novosti u kojoj je 5 godina objavljivan dodatak specijalnih beogradskih priča. Eto, nekako godine dolaze sa svojim težinama, ali i sa, hajde da kažemo, blagodetima koje donose periodi nekog, hajde da kažem, uspešnog rada. U svakom slučaju, ovo je velika čast, tim pre što znam da su me kolege predložile za ovu nagradu, a kada setite da je to u stvari nekadašnja oktobarska nagrada, da je danas dodeljena u aprilu ime grada, a da je opet jedna posebna tradicija, onda to dođe neka kruna karijere, tako da, eto, mogu da kažem da imam razloga da budem ponosan što sam okružen ovakvim ljudima, sličnim laureatima i što je ovo potpis na jednu, hajde da kažemo, životnu priču.